Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Qala rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli, amma ba'd. Hikmah yang keenam, jangan bosan berdoa kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. La yakun ta'akhur wa amidal ata'i ma'a ilhahi fid du'ai mujiban liya'sika fahuwa dhamina lak al-ijabah فيما يختاره لك لا فيما تختار لنفسك وفي الوقت الذي يريد لا في الوقت الذي تريد. Artinya, tertundanya pemberian setelah engkau mengulang-ulang permintaan. Janganlah membuatmu patah harapan. Allah menjamin pengabulan doa sesuai dengan apa yang Dia pilih buatmu, bukan menurut apa yang engkau pilih sendiri dan pada waktu yang Dia kehendaki, bukan pada waktu yang engkau ingini. Itu matannya. Syarah dia, poin yang pertama, kita selaku hamba hendaklah berdoa dan memohon kepadanya. Inilah petanda bahawa kita adalah makhluk dan tidak dapat melepaskan diri daripadanya. Kita sebagai hamba memohon, meminta apa jua hajat selagi mana dia baik, maka minta itu mestilah kepada Allah, sebab kita tidak boleh melepaskan diri daripadanya. Minta apapun dengan Allah. Itu poin yang pertama. Yang kedua, kita boleh memohon sesuatu apa yang kita mahu, waktu bila, tetapi yang berhak memperkenankan adalah Allah Subhanahu wa ta'ala, bukan kita. Nombor satu tadi, dia dah ingatkan, nak minta apa pun selagi mana baik, mintalah dengan Allah. Nombor dua, dia ingatkan kita memohon sesuatu apa yang kita mahu, waktu bila, tapi dia tekankan di sini yang berhak memperkenan itu adalah Allah, bukan kita. Sebab apa? Hakikatnya kita tidak mengetahui apakah yang kita minta itu akibatnya baik atau tidak, masanya sesuai atau tidak. Sebab kita kena faham hakikat. Kita tak tahu benda yang kita minta tu zahir dia baik. Tapi di sebalik itu Allah Azza wa Jalla sahaja yang mengetahui masa dia sesuai ataupun tidak. Kita nak esok, kita nak lusa, kita nak minggu depan, kita nak bulan ni. Kita rasa masa tu baik, tapi Allah lebih mengetahui sesuai atau tidak. Wa asa an takrahu syai'an wa huwa khairul lakum. Boleh jadi kita tak suka satu benda, satu perkara, sedang dia amat baik untuk kita. Wa asa an tuhibbu syai'an wa huwa syarrul lakum.
Dan boleh jadi juga kita suka satu perkara, urusan, apa jua, padahal dia amat buruk bagi kita. Dan Allah Subhanahu wa ta'ala, wallahu ya'lamu wa antum la ta'lamun. Allah lebih mengetahui sedang kamu tidak mengetahui sedikit pun. Itu dalilnya. Kemudian poin yang ketiga, iaitu 3 bahagian manusia dalam berdoa kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. 3.1, manusia dalam berdoa dia menyerahkan diri sepenuhnya kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Maksud dia terserah kepada Allah tentang apa yang lebih baik diperkenankan olehnya. Minta-minta, tapi soal perkenan tu, soal makbul tu, dia serah kepada Allah lah. Sebab keyakinan dia Allah yang lebih mengetahui yang mana yang lebih baik untuk dia. Apa natijah daripada 3.1 ini? Golongan ni dia akan mencapai keredaan Allah Subhanahu wa ta'ala. B, dia selalu ada hubungan dengan Allah. Connection tu dia tak pernah putus. Dan C, hatinya tidak berpaling daripada Allah meskipun doa dia lambat dikabulkan. Minta lama tak dapat, tapi hati dia tidak sekali-kali berpaling daripada Allah Subhanahu wa ta'ala. Tiga poin dua, hamba dalam berdoa meyakini janji Allah Subhanahu wa ta'ala. Tapi jika doanya lambat dikabulkan, maka dia akan melihat kekurangan pada dirinya. Golongan yang kedua ni, dia minta berdoa serta meyakini Allah akan mengabulkan doanya, tapi jika lambat perkenankan doanya itu, dia tak tengok orang, apatah lagi dia salahkan Allah. Tidak sekali-kali, tapi dia scan diri dia, melihat kekurangan pada dirinya. Mungkin dia masih belum menjalankan perintah Allah Subhanahu wa ta'ala dengan baik. Dia rasa mungkin Allah lambat perkenan doa aku ni sebab ada benda yang aku belum laksanakan dengan baik. Mungkin dalam solatku, mungkin dalam muamalatku dengan manusia ada menyakiti hati orang dan sebagainya. Dia scan diri dia. Atau dia masih belum memenuhi syarat-syarat dalam berdoa, lalu diperbaikinya. Lalai dalam berdoa, tak memberikan sepenuh perhatian, lalu dia memperbaiki. Natijah daripadanya, jika doanya diperkenankan, dia akan syukur. Jika lambat, dia tetap bersabar. Itu natijah yang diperoleh daripada golongan yang kedua ini. Adapun yang ketiga, 3.3, hamba dalam berdoa tapi masih mempunyai kesalahan. Minta dekat Allah, minta macam-macam ni, tapi dia ada dosa yang dia buat, meninggalkan sebahagian apa yang diperintahkan oleh agama atau mengerjakan larangan Allah Subhanahu wa ta'ala. Sembahyang tidak,
Kadang-kadang semayang, kadang-kadang tak semayang. Nanya orang, zalim orang, fitnah orang dan sebagainya. Minta dengan Allah macam-macam. Hatinya lalai atau tidak sejalan seperti doa yang diucapkan. Apa yang dia dapat natijah daripadanya? Apabila doa dia lambat dikabul, timbullah dalam hati dia keraguan. B, dia mudah berputus asa. Dan C, dia adalah orang yang paling rugi. Kita berlindung kepada Allah daripada golongan yang ketiga ini. Seterusnya, poin yang keempat. 3 cara Allah Subhanahu Wa Taala kabulkan doa. Macam mana cara Allah kabulkan doa? 4.1, ada kalanya Allah Subhanahu Wa Taala segera memperkenankannya. Kadang-kadang Allah bagi tahu apa yang kita nak. 4.2, ada kala doa itu Allah Subhanahu Wa Taala simpan untuk kita di akhirat. Allah tak bagi, tapi Allah simpan doa tu di akhirat. Di dunia dia minta tak dapat. 4.3, kadang-kadang Allah palingkan dari bala dan malapetaka. Kalau tengok kemenangan tu, kita kata orang dia mati dah, tapi hidup lagi. Tak ada cedera pun sikit sajalah. Kereta remuk habis, tapi orang selamat. Elok. Ini. Allah Subhanahu Wa Taala palingkan dari bala dan malapetaka. Jadi bila kita telah mengetahuinya, maka solusi yang kita perlu lakukan adalah banyak berdoa kepada Allah tanpa membuat sebarang tuntutan kepadanya. Sebab kerana hanya Allah yang lebih mengetahui mana yang terbaik untuk kita. Jadi bila kita dah belajar hikmah, jangan bosan berdoa kepada Allah, meminta kepada Allah, dan kita sudah mengetahui golongan-golongannya dan juga bagaimana cara Allah memperkenankan doa. Akhir sekali apa yang kita perlu buat? Banyakkan berdoa. Sebab Allah Azza wa Jalla memperkenankan doa kita mengikuti kehendaknya dan caranya, bukan cara kita. Dan itulah yang terbaik. Dan yang terakhir, kesimpulan, doa kita baru dikatakan mustajab apabila Allah Subhanahu Wa Taala memperkenankan doa kita itu dengan redanya dan pilihannya, bukan pilihan kita, dan pada waktu yang dia kehendaki, bukan pada waktu yang kita kehendaki. Kita berlindung kepada Allah dari doa yang mengakibatkan tidak baik kepada kita, dan semoga Allah Subhanahu Wa Taala memperkenankan segala doa-doa kita demi kebaikan kita di dunia dan akhirat. Sekian, wallahu taala a'lam. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.